Malu ah. Malu, malu ah. Abang tigo. Tigo-tigo, weh. Abang tigo. Apa lagi sama lagi, Ris? Apa lagi cappuccino? Nah, susu, nah. Cappuccino. Dah lontong ya? Iya, deh, ya. Henry bawa dah, makan kali lah. Ambil, makan. Tigo. Tigo. Yang tu dua. Belum siap. Wah, barang, Mak. Bang. Bang siap. Bawa dompet, deh. Bawa dompet, makan dulu. Wah. Bunga, ha. Wah. Rancak tu dia, nah. Anjing tangan, Zed. Hah? Tak baburu tu. Dah belakang dapur urang lah. Tapi banyak. Patah, patah. Patah. Dah ka rumah urang. Hah? Dah ka rumah urang dia, kalua mah sakolah. Palang merah luko cak tadi. Palang konyol mana kan? Koya, lapeh baniah, oi! Lapeh anjiang, oi! Lapeh anjiang, koya, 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 koya! Baniah, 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 koya, koya! Lagi, lagi, lagi! Lagi, lagi, kua, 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 kua! Kua, kua! Cabai ka baruah! Cabai, kua, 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 kua! Lagi, lagi! Cabai, cabai, kua, kua! Lagi! Abih lah, buah! Go, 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 go. Lagi, lagi. Lagi, lagi. Antek paso dang dah. Lapek. Oh, antek sudah tu. Kamu ni.